Rioed sylwi ar yr holl lyfrau gyda anifeiliaid yn gwisgo dillad yn nhw. A fi. A dwi wedi gwneud digon o nhw yn fy amser. Dyna chydig o lyfrau. Dyma The Elephant Who Forgot, Elephant mewn Spectol a Het. Neu dyma Would You Come to Tea With Me, gyda ddigon o anifeiliaid yn cynnwys y cadno yma mewn siaced lledr. Ie, mae'n rhywbeth sy'n digwydd lot. Anifeiliaid mewn llyfrau neu ffilms, rwy'n wedi clywed am Mickey Mouse yn gwisgo dillad, personoli anifeiliaid. A ni'n neud bach o hynna heddi, dwi'n meddwl. A ni'n dechrau gyda'r cymeriad yna, y cadno. So dechreuwch gyda trwyn pigog, gyda bit D ar y pen. A wedyn ni ddannedd miniog. Yn y stori yma, mae'r cadno ni'n cyfrwys sydd eisiau bwyta'r y ddafad, ond dwi'n eitha licio llynogod fy hun, ond dyna ni. Mae'r un yma'n un drwg. Clistiau sy'n pwyntio. Dyma ni. A wedyn ni llyged crwn, dot a dot. Ac eiliau cyfrwys yn dod lawr fel hyn. Chydig o dots. A dyna ni. So fe gallu bod yn flaidd, ond o'n i aros tan bod ni'n lliwio i ddangos mae cadno yw e. A mae'n gwisgo siaced lledr wrth gwrs achos bod e'n cool a edgy. Nawr, beth sy'n ddiddorol am pan ych chi'n gwneud lluniau o gymeriadau sy'n anifeiliaid, a mae'n digwydd lot, mewn llyfrau, mewn ffilmiau, Zootropolis, neu Sing, neu pethau fel yna. Mae jyst yn peth doniol yn dweud, weld, anifeiliaid yn gwisgo dillad. Nawr, un beth sy'n rhyfedd yw, gyda lot fawr o'r ein, chi meddwl am Mickey Mouse, neu Donald Duck, neu'r boi yma. Mae nhw'n aml gwisgo tops, ond dim trwsys. So yn siŵr pam, ond teimlwch yn rhydd i wisgo'r anifeiliaid, fel bod ni'n gallu moyn. Ond dyw'r cadno yma ddim yn gwisgo sgidiau na trwsys, just y siaced lledr. Right, dyna fe. Cynffon mawr, pawennau. Nawr, lliwio mewn y siaced lledr. Os chi'n gadael darnau gwyn, mae'n edrych fel tas fe'n sgleinio. So dyna tric os chi'n gwneud lledr neu pethau metal, neu bin bag, mae'n edrych tym bach fel. Os chi'n gadael darnau gwyn, mae'n edrych fel bod yr golen dale gadlywyrchu. Right, dyna ni. Bach o liw, ping! A mae wedi wneud. Nawr te, nawn ni'n wneud un cymeriad arall, falle cymeriad neis, beth am bwni. So, dyma ni, dechrau gyda'r gwyneb bwni, fel hyn, trwyn a gwyn bach, a llygaid. Nawr, os ych chi am wneud anifail, sy'n gwisgo dillad sydd yn fel wedi anthropomeiddio, fel yna, sydd fel person. Un ffordd o wneud nhw edrych yn fatha fwy cute yw wneud y pen. Fatha tua'r un maint ar corff. Mae'n digwydd yn eitha aml, so nawn ni wneud hwnna gyda'r bwni yma. Nawn ni wneud y pen tua'r un maint ar corff. A gewch chi weld, mae'n help i wneud y cymeriad edrych yn cute, yn gartwnaidd. Chydig o lenellau fan ar y trwyn. Bydd angen enw ar y gymeriad yma, so atebion yn yr comments isod. A ni roed Crys T, dwi'n meddwl. So just sgwar fel yna. Llewis bach. 1 a 2. A dwylo. Nawr, pan dyn ni'n gwneud dwylo'r anifeiliaid yma, a ni'n mynd am fatha dwylo, taswn ni'n mynd am ddwylo fel person go iawn, human being, fel yna, bas yn edrych yn rhyfedd. So beth chi'n tueddu i wneud, bod y corff fel corff person yn sefyll lan y cerdded yr ydroed, mae'r dwylo fel arfer yn aros fel pawennau, neu rhyw fath o hanner pawennau, hanner dwylo. Mae'n peth tricky, ond fel mae Rupert the Bear, mae dyfod dwylo person, a mae'n edrych yn weird. Ond bys chi ddim eisiau pawennau mawr, so rhywle rhwng y ddau. Dyma ni, dim trwsys a gael un. Rhedeg yn rhydd. Falle fel bod chi'n gallu dangos y cynffonau. Falle dyna reswm pam. A wedyn ni, traed ar y bwni.
rhoi traed bach yn hyn. Lle dylsyn nhw cael traed hirach. Dyna ni, fi hwyr nawr. So dyna ni, bwni bach. Bach o liw ar hwn hefyd. Bing! A dyna ni. Wrth gwrs, os chi'n mwyn gwneud anifeiliaid eraill sydd ddim yr un fath o 2 fraich 2 goes, allech chi bwrw ymlaen rhoi trio roi dillad dyn nhw. Dyma neidr cyflym fan hyn. Wrth gwrs, dwi'n neidr methu gwisgo trwsus na Cris, ond mae'n gallu gwisgo tei. Pam lai? Rhaid yn ffyn bach, beth am het hefyd. A dyna ni. Un o'r meistri ydy Richard Scarry ar wneud anifeiliaid. Edrych fel pobl a dillad. Mae'n mor cool a'r hwyl a doniol. Werth checio mas I lyfrau a dysgu ar ffyrdd mae'n roed cymeriad i'r holl fathau gwahanol o anifeiliaid. Ac un arall ydy Tor Freeman, mwy modern, sydd fel wedi esblygu steil Richard Scarry, cyr giraffes na, mor cool, a roed pob math o dillad gwahanol arnyn nhw, y cymeriadau. Mae llyfrau Tor Freeman yn wych a werth I ddarllen hefyd, os chi heb. Her heddiw yw I chi creu eich anifail-bobl I chi. Mae taflen fan hyn ar gael I lawrlwytho o'r link isod. A fi wedi rhoi dillad, gwisgoedd, a fi eisiau chi rhoi pennau anifeiliaid arno rein. Mae yna restr I rai chi trio. Felly sgrin I ffwrdd, celf ar y bwrdd, a na I weld chi yfory. Nid I llun. Hwyl!